Matthai dal thumnak. Cu caan ah cun tipil petu Johan kha a hung chuak i Judea ram ramcar chungah khan phung a chim. Vancung Pennak cu a nai cang caah nan sualnak kha mertak cang hna u, tiah a ti hna. Profet Isaiah nih, Mipa pakhat cu ramlak ah a au i, Bawipa cu a lam kha rak sialpiak u, a kalnak dingah lam kha ding tein rak tuahpiak u, tiah a ti. A ti tikah khan a rak chimhnawhchan duhmi cu Johan hi a si. Johan hnipuan cu kalauk hmul in tahmi an si. A tai ah saphaw taisawm aa somh i khaubawk le khuaihliti in aa cawm. A sinah khan Jerusalem khua in le Judea ram khuazakip in le Jordan tiva pawngkam ram dihlak in mi cu an chuak i an sualnak kha an i phuang i Jordan tiva ah khan tipilnak a pek hna. Johan nih Farasi mi hna le Sadusi mi hna kha tipil in awkah a sin i an rat kha a hmuh tikah a thawh hna i, Rul hna, Pathian thinhunnak a ra liomi chung cun nan luat kho lai, tiah aho nih dah aan chimh hna? Nan sualnak nan i ngaihchihnak cu nan theitlai in langhter ngat u. Abraham cu a kan hringsortu a si, tiin kan luat lai, tiah i ruat hlah u. Pathian nih hi lung hna hi Abraham tefa ah cun a ser khawh ko hna, ti hi kaan chimh hna. Hreitlung nih thingkung cu an hram in a hau dengmang cang hna. Thei ṭha a tlai lomi paoh cu hau an si lai i mei chungah paih an si lai. Nan sualnak nan i ngaihchih cang ti hngalhnak ah kei nih cun ti in tipilnak kaan pek hna. Sihmanhsehlaw ka hnu in a ra lai ding pa nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak aan pek hna lai. Amah cu keimah nakin tampi in a ngan deuh. Kei cu a keden putu hmanh ah kaa tlak lo. A kut in facang zahnak sisiap cu aa put i rawl cu a zah dih hna lai. A fang cu buk ah a rawn hna lai i a hi cu a mit lomi mei in a khangh hna lai, tiah a ti. Cu caan ah cun Jesuh cu Galilee ram in Jordan tiva ah khan Johan sin i tipil in awkah a va kal. Sihmanhsehlaw Johan nih cun a rak al i, Keimah pei nangmah nih tipil pek awk ka si cu, ka sin i nangmah lehtuk na rat, tiah a rak ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun, Atu cu hitihin si ko seh: Pathian nih tuah awk a si a timi paoh cu i tuah ko seh, tiah a leh. Cucaah Johan cu a hna a tla ve. Tipilnak a in dih cangka cun Jesuh cu ti chung cun a chuak. Van kha aa hung i Pathian Thlarau cu ṭhuro bantukin a rung zuan i a cung i aa fut kha a hmuh. Cun vancung in aw pakhat a rung thang i, Amah hi ka dawtmi ka Fapa a si, amah cungah hin ka lung a tling, tiah a ti.